การบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ และมาตรการต่อผู้ละเมิด Saqkaq, ngadui tsawr yawdaef daef dzaeq-aer yawkhav meuq nga. Saqkaq baqdan nae ngadui maqaer muiq leur-aq, yawmyaq dzaeq heu laer jav nga. Saqkaq arsiq arluv, arbawr baqkhof, ghawqtsawq ghawqnyoer, javghaq, darkawq arbawr nyirkanr tsovleu ghaer nae, tiqkawv lof-aer saqkaq arbawr jav nar, uinuiq maqnuiq lar, mirbyav maqbyav le. Taer khawfni nymr-aq, saqkaq myaqni ngeur nan, ngadui tsawr baqdan nae saqkaq lavcawv jir, deuv, turshir, yarmyaq, miqdzaq keuq, arbawr tur nae anq yur, saqkaq mirtsaq khmqtaq leu, กฎหมาย nae maqtsaq, arbawr bishir-eu ghaer nae mirtsaq maqlar pif-ir สารเคมี dawv-eu baqdan. Khoergar nae ngeur nan, saqkaq mirtsaq par tsanr pif byov-ir leu-aq, kawq kadzar dzaeqcu, yawmyaq dzaeq mr baqdan ghaer nae. Khoergar nae tiqghaq khavnav nawq ghaq-aer bimuiq lar-eu-aer, saqkaq arbawr teqtaq leu-ar, deuv, turshir, teu laer ghaer nae, saqkaq arpaf arbawr urcuf lawrgawv, saqkaq dzaeqzaq maqaer, myaqni maqjawr-ir pif-ir jir nga. Tiqkawv lof-aer, lavbyaer กฎหมาย garkawv arbanq ler. Teu laer baqdan ghaer nae, sanqpaq sanqma aqyuif aqtsu geuf-eu jmq ghaer nae, zaqmiq zaqyo tiqkawv lof-aer nuima taf-ar nae, saqkaq mirtsaq lavbyaer kar nae, ghaqlof khmq lur sur nae, saqkaq mirtsaq bimuiq bimyaq lar. Khoergar nae ngeur nan, aer gaer maqnarhaq ni janr jmq laer-aq, lavbyaer กฎหมาย garkawv nae dawv. Aqgeu ghaq ngar-aer saqkaq mirtsaq lavcawv jmq-aq, dawqmaeq dawqtsov gha bi tsov, pyur gha taeq, โทษอาญา iq gha bi dawv, guir tif lar, kur-aer urler maqaer, yawnanq yawkhav nae, pu aqyuif aqtsu ghaer nae, mrmyawq mrkawv, heupaw hawcaw jmq-aq, ghaqlof khmq, ghaqdawq khmq, ghaqhaw, aqjaer ghae nae ngar laer lof khmq lur sur nae, saqkaq mirtsaq lawrkhmq lawrgawv, yawqjeq nar nae aqkar ba keuvni gha bi jawr gha bi jav.